Soy Juan Celis, pertenezco a la Orquesta de Ruido Sonoro, me dedico a la percusión. Hola, mi nombre es Andrés Sánchez, soy el bajista. Hola, yo soy Julián, soy el vocalista y el guitarrista. Yo soy Yesaín Lamilla, soy el tecladista del Ruido Sonoro. El proceso de la Orquesta del Ruido Sonoro nace en 2017 a partir de una serie de encuentros con niños y niñas con juegos musicales, a partir de objetos reciclados, latas y música en vivo. Empezamos Juan Celis y yo a explorar de qué manera los niños se acercaban a la música y a la espontaneidad y a la improvisación desde la música. A partir de ahí fue que comenzamos a pensar en que podría ser una propuesta musical con otros instrumentos, pues para poder generar un ensamble con los niños y las niñas a partir de la música que nosotros interpretamos. La dificultad más grande que existe a nivel distrital y nacional es la oportunidad de establecer una comunicación directa con los niños y las niñas, sobre todo en la música, porque nosotros estamos en un proceso, y lo digo con todos los grupos que hacen música para niños y niñas en Colombia, en un proceso muy joven. Entonces no hay escenarios, no hay proyectos que apoyen este tipo de intervenciones, y por lo tanto no hay escenarios. Entonces creo que eso es una gran dificultad, y es cómo la propuesta musical para la primera infancia se ha montado desde escenarios, como cualquier tipo de música, como el rock, como la salsa. Es subirse a un escenario, a una plataforma de 2 metros de alto y cantar o tocar para cientos de niños. La mayor fortaleza de la orquesta es la cercanía que tenemos con los niños. No es una cosa de la banda por un lado y los niños por otro, sino que los niños hacen parte de la música que estamos haciendo. Es un poco más íntimo el trato con los niños en ese sentido, ¿no? Como hacer música juntos. No tanto ellos como espectadores, sino que nosotros somos los partícipes de la música que ellos están haciendo. La propuesta inicial es que nosotros no somos una orquesta, sino realmente la orquesta son los niños. Tenemos la posibilidad de entregar objetos sonoros en nuestras intervenciones, que eso hace que los niños tengan la posibilidad de percutir las diferentes canciones y los diferentes ritmos que estamos haciendo. Desde la oferta cultural y artística, con IR Cultural, es una plataforma también que está permitiendo que las propuestas para incluso primera infancia se estén teniendo en cuenta. Ha permitido que nosotros nos integremos dentro de una propuesta colectiva también con otras agrupaciones o otros colectivos artísticos, y ha estado muy pendiente de poder comenzar con esta red. Entonces pienso que a partir de ahí la Orquesta del Ruido Sonoro puede generar nodos y redes para incluso crear festivales o apoyar uno mismo, pues lo que está promoviendo dentro del sector, e incluso conocer otros artistas que pueden también integrarse a la propuesta para fortalecernos entre todos y hacernos conocer. Entonces creo que en ese sentido la plataforma puede estar logrando para el año 2022 una fuerte gestión en ese sentido, desde lo cultural. Bueno, somos la Orquesta del Ruido Sonoro. Nos pueden encontrar en las redes sociales, en Facebook, en Instagram, con Ruidófono, o simplemente la Orquesta del Ruido Sonoro. También estamos en YouTube. Recuerden, Orquesta del Ruido Sonoro en Facebook, Instagram y YouTube.